Korin kuat khatnak bung 16 cang 13b kan siar a si len, Korin khua ih zumtu pawl hnenah Paul in hitin ca a kuat: "Nan zumnak sungah hnget zetin ding uh, ralṭha le cak zetin um uh," tiah a ti. Fekte in ding aw. Na zumnak ah fekte in ding aw, nehnak a si. Na thlacam nun ah fekte in ding aw, Pathian kutcak hmuhnak a si. Na Baibal siar nun ah fekte in ding aw, Pathian duhnak theih theinak a si. Na rongbawl hna ah fekte in ding aw, hlawhtlinnak a si. Na rualpi hnenah fekte in ding aw, midang hrang thluasuah phurtu sinak a si. Na biakmi Pathian ah fekte in ding aw, a hrang ih tetti ṭha sinak a si. Cawhpolh ruri in nung hlah, thluasuah a um lo, malsawmnak a um lo. Na thil ṭha tuah nun ah fekte in ding aw, Pathian ih lungawi zawng a si. Na theihmi Pathian thu sungah fekte in ding aw, Satan nehnak a si. Na theihmi thudik ah fekte in ding aw, midang tuah ṭhatnak a si. Na unau le sungkhat duhdawtnak ah fekte in ding aw, kanmah in naihtu a bik an si. Na biakinn khawm nun ah fekte in ding aw, ṭhansonak le hlawhtlinnak, pitlinnak a si. Ziangahtile na theihmi thudik, Pathian thutak le thil ṭha ah fekte in na ding lo a si len, na kiangkap ih sualnak thil ṭha lo pawl in na nun an lo hruai peng ding. Fekte in na zumnak, na rongbawlnak, na Pathian biaknak le nitin nunnak ah na ding lo a si len, rinlopi in na tlu ding, na mualpho ding. Fekte ih a dingtu pawl in Satan ram an siatsuah ih Pathian ram an thlennak le umnak kipah an din vivo. Fekte in Bawipa ih cahnak parah ṭhum aw ih a dingtu pawl Pathian in a ram hrangah sunglawi zetin a hmang ṭheu. Fekte ih a dingtu pawl in Pathian ih kutcak lamhruainak le malsawmnak khal an co tam cuang. Fekte ih ding lo, tlu phah, tho phah, kir phah le hmainor sal phah phah ti vek nun neitu pawl Pathian in rei a hmang thei lo. Curuangah na fim, na ak, na thiam, thiam lo, na len le farah ah si loin na thlennak cincin ihsin Pathian lam hoi ih na nun le tuahnak ah fekte in ding aw. Pathian in nangmah hmangin thil ropi zetzet tuah a duh a si. Na zumnak ah, na nunnak ah ziangkim ah fekte in ding aw.